Chorolo, Mirjeng Terang, alangli Mongol Sing Rongpi aphan kami choro nangkokji alangli ta inut. Wah. Pi ok lo ichu ke? Boiler. Chok chorolo. Chomepit. Ba nanglitum la-an kelo pen ladak an kevang ke, kopine ning kangsam do ma? Do, ning sam si tung dak nai do. Ake. Mirjeng Terang pen. Noi kelong dun. Phli longdunlo. Acha, nanglitum phli long-unloklo. Ante phli ajoine pen nanglitum sang-unkoklo. Kopine akesung dokok ajoine tong nanglitum undundedet ma? Masa bo kangkrung kangsai atum aphan already dochet ni oi da. To, don marli atum alanglitum asak o kasiksak dokok pulo. Si neli pu an nam na de. To, nangtum banghini ke ok chodor ma chodorde? Dordelang. Ha? Dordelang. Te ok non vanthupo. Ok dolang bukon da. Oh. Nangtum kan ok dolang. Te to la Okorjang arji kemenei abang ke an choi lang ma? Choklo ma? Bang, bang nang thai am te kisi. Ya. Choklo nang. Kita tapi asolong. Acherap achetu dopik. Neli ar-e ba. Kami supaya sor. Tapi alangli dak. Chojunlong. Ok nangkerapdun, pen hor nangkerapdun alangli inutlo. Neli side do. Pet ingti. Supaya sor nang tame. Arlong ni jatra pa chinghon pen. Neli nangrapdun suku dolo lapen si. Bang ilang ani tame. Alangli lamchak do. Ansa si nangrapdun suku dia thang. Sebelum dak ni cuma kangni sarang ke, kaprek kaprek rong dolo pun supaya sarong do, kaprek kaprek rong tatak dolo lasi. Non nelitum han an chetang sar pen, chukujung pang denglo. Si non nelitum laso hor arnam pu konang denglo. Si saidu arnam. Tangte pini ladak, pini arni, nelitum Barilong Mirjeng Terang, tang, kep, Langpher havar isi so rong aji along chepatidun pen. Ning rong aji pen so so pen ladak angsar aji aphan tong. Bangso amei along nangta sepai pen tong do. Rong asar ko ini ni phatame manpeng nangchipilo, bangso manpeng pen. Neli la so jang phat pen si hor tame yung pen di yung pen tang sar lo. Pen laso hor junoi aphan itum anak hai. Oi. De, di anak hai. Ang di do anak hai sa. De anak. Ini anak kecok anak gimana anak mereka anak ini anak lupa anak anak dia anak. Jo minta jo. Ini so pen ijang pen ini pen sa. Mane moning aningkan abang. Mane itum Langpher Riso Nimso Terang pen la, Barilong Mirjeng Terang. Ahin mesen ningjepo. Laso kaningjeji alam abang ke lapen. Non kevangji. Enthain ten itu mate ningkan 2022 aningkan aphan. Ilitum anse Nimso, Riso Nimso Rong Aje aphan anse kachepat. Dam sai bor mo. Neli ahin chuningrilo. Ma Terang kedo-an kejapon ning atum asam neli suri suri pajir. Thank you lo. Neli na choro dunlo. Nangli kopine puji domine. Nangli ahin pen kopine. Alangli aningjeji. Kobi jaho kaningje alam satak thak si neli menta satak thak si ningjepo. Alangli puson arjan mo non aphrang non kevangji aningkan aphan anse president mate anong ikevan pen. Anse non son kevang longmerji aphan ahirjume neli menta pidun alangliphan. To choro lo. Te nangli kopine ladak Siloni along kevang ilitum Mirjeng Terang pen. La-an ilitum heloving pen dak kevang pen. Nangli kopine kipuji ason do ma, nangli ning arlo. To neli pen ke. Pupo mane pu alangli pu papusinang to, alangli to, te pu, alangli papusinang. Neli chipu, chirui thuat phelo. Sitame non ningkan 2022 aningkan aphan abang KCS mate Karbi Cultural Society. Laso pen iba, non ilitum KYF Karbi Taralangso along ilitum Barilong mate Mirjeng Terang Langpher pen ilitum pangrumpet nasi cherang nungji. Non ason thakthak non kevangji ningkan 2022 angbong pen ilitum Ansose arlangso KYF along sitame kepaphrang dunji aphansi neli ahin pen. Nangli ning aklong pen pini ladak ilitum Siloni along ilitum kevang Mirjeng Aterang pen nangli ahin pen kopi aning kangsam kedo mate kopisi nanglitum nangli ahin pen riso ejang aphan kachoro padoji mate kopisi puji nangli ahin pen? Neli ahin pen chu lamthe lapulo. Monit kedure kadokave pen sitame kebi kethe bihek bihek arta kave pen chepaduk chepalak pen. So arong aji aphan itum ta jo lun kan punoi me kani cultural along bang suri nai pu alamthe pen bor-i pen kebi kethe bihek bihek pen kapabor-i pen. Antosi jo non tame sapsi tame longdunlo, so long-e. So nangcholongverji aphansi non kevangji aphan ke ansose kevanji aphansi neli ahin pen ta. Jo non kebihek atum pen kejapon pen akoson athak si latum thepo, ansose thek-ipo. Kenong-e ansose kevan longji aphansi neli ahin pen ta hirjume pidun longpo. Thank you lo, nangliphan la-an hirjume kehang apot nangliphan ta choro-iklo. Te kardom iklo. Te pu korte nangli kopine puji ason do ma? Avelo. Ning sampik. Nangli ahin pen do. Nangli ning aklong pen kopi? Neli ning aklong pen neli abangke nelitum arong lapu Rambhi Barlong pusi pu atok ano dokok sitame langdam pute Langpher angkang ko-an kethe. Aphi sitame nelitum aphrang kedamtang aningkan pen ta nelitum best team ta ningkan hini lo kevan. Lasi pining abangke asap o lapu pathi dunchet asonsi theklong. Aphi sita ning karong. Ning oi-e athema halaso ahut ariso nimso atum abang edhek achor chiri dolo ahem hala so-arlo atum puna ahem chidun lahai dolo. Laso pen amatsi pathi dunchet asonsi nonke asap sap akim osomar atumsi lapu-an beta longdun hetanlo. Ba moningning abangke ansose la pining ateng pulote ansose ako akethe ta thekdun thuji ason kaprek kaprek akekan amukha, alun barim amukha pusitame non langdam pulote masap sap osomar atumsi nelitum amatsi jo lason pachingthurji aphan bor-isi dak Siloni aklam ansi kecho kejun nangjalin iklo. Kecho ason avepin tangka maha lapu jenten la cherap chetu pen dak nangjalin iklo. La melo melo nangji ke. Te nangliphan ta neli ahin pen chorolo. Nangli la-an ahirjume kehangpi apot ansose Barilong Mirjeng Aterang aphan ansose pathek nangpari nang. Mate nangli ahin pen ta mo ephrang sitame nangli ahin pen tame ansose cherap chetudunji pu nangli ahin pen kaningje apot nangliphan ta choro parlo. Thank you. Kardom. Te pu nangli pine puji do ma? To. Kepuji do, keningjeji ason ke dopik pu ningjepikji pu kali. Sitame aphrang Mirjeng Aterang klembangphu klembangpi aphan chorore un-e lapen dak Mirjeng Aterang along klemrapet dorapet riso ejang kadokave aphan kechoro kardom pilo, kardom. Chorolo, ansose hirjume nanghangpi apot nangliphan tame nelitum Mirjeng Aterang ahin pen ansose suri suri akardom nangpajir-iklo. Kardom de. Thank you. Nangtum ke, an ke. Choklo ma? An choklo. An choklo ma? Mirdan. Nang Siloni kevang pen kopilo nangning arong ke? Thano. Puthot ta? Langsung Longtar. Nang Siloni kevang pen nang kopilo nangning karong, nai nang nangning kangsam, nai ahormu kopilo? Nang okli, okli ko. Langsung Kangthu. Nang ladak itum Karbi alam pen Longsu Kangthu pulo. Paro alam pen ke Siloni pulo. Lasi nang kopilo dak Longsu Kangthu along kevang pen nangning kangsam, nai ahormu ke theklo. Langmene pilo. Langsung. Kopilo ke langmene nai ke? Langsung. Langsung Kangthu pulo. Do alangli bongso mate bongso abang anicho asap o pine amatsi nangthan thekthedetlo. Do puji ma? Lapu ke Mirjeng Aterang artist atum aise lo. Mirjeng Aterang artist aise lo. Pu alanglitum an ke non chobom mate thikbomlo. Non alanglitum lapu ke Mirjeng Aterang, Barilong Mirjeng Aterang artist atum ai selo alanglitum ke. Alangli Mongol Sing Rongpi, alangli tame chipaduklo. Neli YouTube channel lo dei lo ka. Kalanglo, alangliphan subscribe ik tha. Lapen bell icon abang nanglitum keber tengne ri. Damsai ke dei kadokave ta. Damsai. Hu lapu alanglitum anta Mirjeng Aterang artist lo. Nelitum along nangchepaduk abangpi atum ai selo. Si non pining abang nelitum asapso katikup dochetlo. Asap-o. Kami non ephrang moning kevangji aphan ke nelitum ta bestin kevangji aphansi bor-i. Kalima kalang dei? Thank you lo alanglitum anta. Nangkacherap chetudun ahin abang do, lasi alangliphan kopine ason baki puji do ma nangli? Neli kipuji abang ke lapu henlo, mane pini ason ason ilitum lapuson along nangkachetong long, lapen ke ining sam lo, lapen ke non kevang sitame itum lasonsi ining sam nangpo, lapen ke ansose ako non son festival, non la Zonal festival pu lason sonsi itum tame rong pen tame pu nangpo. Kim sumar atum tame jap pu nangpo. Lapen pini lason son kachetong long ilitum ining sam lo. Lapen ke nangli ahin pen kopine kipuji dolang ma ladak Mirjeng Aterang ilitum Barilong pen ladaksi Longso Kangthu along klam along kevang pen. Nangli ning kangsam kopilo nangli ahin pen? Ning kangsam nelitum rong pen nangbar pen ladak nelitum chulong, junlong, lapen ning sampar. Ante non ningkan 2022 aningkan laso kachepate along aphan nangli kopine kipuji do ma? Neli laso kachepate along kipuji abang ke, neli ahin abang ke, ajat abang ke. Lapu alangli ke Pharkong abi, Sarongpi arong, alangli ta inut rat sai klembangpi, rat sai klembangpo. Si alangli ahin pen pini ladak nangchetong long pen alangli ahin aning aklong pen kopi aning kangsamsi kedo ma alangli ahin aphan arju-ik si ma? Pini neli ladak Mirjeng Aterang pen, Barilong Mirjeng Aterang pen nangchetongdun ne kopai pusi neli chemathalo. Lasi neli ladak nelitum la Mirjeng Aterang pen alanglitum la non kachingthur ove kimi atum tame mesen mesen alanglitum mesen mesen pen chepatedun ajoine si alanglitum first position, 2IA ta alanglitum longdunlo lapen sok ketok ta longdunlo. Lasi non ephrang vangji 30 mate laso chepatedun ke mane best team kevanji aphansi neli ahin pen la Mirjeng Aterang aphan alanglitum aphan choroilo. Lasi pini ilitum kevang ke, kevang nangkok ladak kevang ke alanglitum la, alanglitum chingvai chingsai pen ladak ilitum picnic spot along dam nang pusi ilitum ladak neli aphan ta nanghanglo. Lasi